a croeso ato ni heno mi fyddwn ni'n trafod bob math o anifeiliaid exotic a hyll. Anifeiliaid anhygoel a hyll. Heno mi fyddwn ni'n edrych ar lemur sy'n dod o Madagascar. Er bod yr enw yn nid yw'n swnio fath o bod yn dod o fangol, dydio ddim. Dyma ni ai-ai. Ie, ein gyffel bach i'n llydio, efo gwas fath o ryw biwbs ar top i benno. A llgada, fel bulbs, fyda i, bulbs, ceir. Dyma bod yn chwarae o letwig. Os ydy'r ai-ai yn pwyntio i fus tuag at trigolion Madagascar, mae yna bryderon mae arwyr o farfolaeth ydy hwnnw. Ydym ni hefyd yn bod yn bach yn newydd gwerus, sa'n i'w gradu'r bach fel yna'n dod i mewn i benta. I'n glaf o di. Felly, na fo, da chi'n reit saff o gwmpas y pethau, ond y Madagascar, mae'r pethau bach. Os fysa'r ai-ai yn neud rhyw fath o dŵrw, wrth o gael ei ddychryn. Fi'n meddwl yw dŵr, fysa'n dod o'r ai-ai. Da chi feddwl. Tro nesaf, mi fyddwn ni'n ymchwilio i fewn i anifeiliaid anhygoel eraill. Mynwch efo fi tro nesaf, plis. I gorffan rhan. Anifeiliaid anhygoel a hyll. Simulator efo pren. Ie, mae'n tricky.